Жігіттің екі сөйлегені өлгені. Уәде бермеуге тырыс. Әйтпесе сөзіңде тұр. Қысқа нұсқа сөйле, даусың анық болсын. Көп тыңда, аз сөйле. Сөзіңнің артынан ісіңмен үлгеруге жаныңды сал. Өсек айтылатын жерде болма. Кездейсоқ болған жағдайға қосылма. Кесіп тастауға тырыс. Таспен атқанда аспен ат. Жеңісің. Содан кейін алшақ жүр. Ренжітпе жүйелі қарғыс есін табады. Ешқашан мақтанба, жұрт мақтасын. Өзіңді сыйла, өзгелер сыйласын. Күнде өзіңе есеп бер, өзіңді тәрбиелей бер. Құмар ойын әлсіздің әлегі, мақтының рухы биік, денесі шымыр. Үйретері мол мақтылардан ұстаздарың болсын, бірақ ешкімді пір тұтпа. Сыйлағаның құлы бол, кішірейу төмендеу емес. Ең алдымен өзіңе өзіңнің көңілі толатындай өмір сүр. Саяхатта дүние танымыңның аясы кеңейеді. Қайтарымнан үмітті болсаң, жақсылық жасама. Жүйкең әлі талай қажет болады. Болмашыға тоздырма. Шешуші сәттерге бапта. Уайымға салынудан алшақ бол. Арба да сынбайтын, өгіз де өлмейтін шешім қабылда. Тез шешім қабылда. Тәуекел түбі жел қайық, жүзесің де өтесің. Уайым түбі тұңғиық, батасың да кетесің. Сырыңды ешкімге алдыртпа. Екел аузыңа сыймаған сөз, өзгенің 32 тісінің арасына тіптен сыймайды. Өкпелеме, өш алма, санасына бер, Аллаға тапсыр. Қыран құстай қырағы бол. Өзгелерді өзіңдей көрме. Пенденің пендеден айырмашылығы адамгершілігі мен білімінде. Таны, оқы. Өнер үйрен, мамандығыңда мықтысы бол. Өміріңнің сапасына тек сен жауаптысың. Ұрпақ тәрбиесі 50% сенің мойныңда. Ұлың өзіңнен озатын болсын, қызың саған қарап серігін тауып бақытты болсын. Кім қанша төмен түссе де, сен өз биігіңде қал. Айтылған ақыл сөздер Бауыржан Момышұлы.